Aduh, oh, dia mau kengkel sini. Ada coba dulu. Ada coba naskas tadi ini. Nunggunya ada askas. Empuk orang ini, ayo. Itu, itu. Apa pakai paling kéné? Aku Google Map, ngalih pasti paling. Lu pakai kaprok. Jak mati jani. Mati. Jak. Eh, itu. Minyep nggak gitu, ini satuang malu. Cimo. Sing bani ke dari patih gaji, ke tambahi. Patih sudah frustasi. Frustasi. Itu sebenar rumah. Eh, itu loh. Oh, langsung Sang Hyang Kala Takut maring kandang, anggo saja dulu. Kalau dia. Eh, tidak ada patih. Yén mengkéné ri kalangan Sri Begawan Barat, aku Yén kéné mirib penadian dari Begawan Barat, kéngkén mirib tengah cai. Aduh, aku paku. Mula bubah aku ke cai. Oh, kuat ya. Yuki kabinawa kawisaya. Aduh, aé. Awan. Sing ngejar, Patih. Awan. Awan. Yo, ada dia. Iya. Wah, sing dadi ajak damé nih, bukan. Hei! Yukti kalau kawisaya. Kéwala. Mangkin tan paling-paling, ya lagi merjaya dia. Sambungan jadi cek wakil bongorok. Wah, iya, ampun, mana-mana, karena begitu. Jangan kau sayang tu. Lo, kau yang kanan. Iya, gitu, bila berkata ini, jadi mau besuak, sakit hati dia, sakit hati. Oh, bener, ayo. Nempu barang mula sing kecedhak, arep anakmu ke cara cai. Pokokné ci kalau mati aja. Yén cang nyak mati ci. Coba panjabal dia. Nyomia, nyata anu malih merasa karang taun. Wénten purna yata. Lumaksa mari kecanang-canangan sira. Wah, awan barang. Uli sampun yangus, yata marakan kanan. Aji Buddha Paksa Birawa kan kanan. Upaya nira. Lumuju king mari karang satus wajib. Kami kanang marga tiga. Mana sudah? Sang Hyang Catur Muka ketekan kanang. Sang Hyang Sapu Jagat. Maka sesanda anu di mana? Muang sida karya. Raja. Wipadayan ilungakini. Gusti. Amun para kucarin kini sebuah. Buang ya, Wong lara kenikangan. Wah, mula dadi. kecewa muli masuk marga. Oh, kurang ajar. Wah, sugeng muli masuk marga. Siwa rinasa perkaran. Wong Brahma Surya Padmasana rinasa. Wong Brahma Surya Negeri Maya. Dah, dah, wang nah. Ya. Bene, bene. Ngaksamanin ulun ri patut Hyang Hyang Pasupati. Ngaksamanin ulun ri patut Hyang Betari Danu. Ulun patut Hyang Nini Koro Mirawi, Hyang Sudakawati. Mangkana tubuhan Gusti Sang Hyang Catur Muka Sang Hyang Sapujakan. Wang patut ulun markanang kayan. Bersama kena. Kirang langkung pantaran. Pangampura jemah lan kanang jana pada. Menawa cerah, ana bala rencana kebakaran. Lapang di padulung markanang watu. Ira Sang Buta Yamaraja. Ngapang Ira Sang Buta tentang petuh kategang purwa, pamulih markanang domel markanang purwa. Sira Sang Putra Raja. Sira Sang Putra Raja. Mapan itu batu betul saking. Kenapa lu pamulih kita masyarakat, monyongnya kita masyarakat. Sang Putra Jawa Bali. Sang Putra yang benar. Mapan itu saking utara. Oleh manyongnya kita masyarakat. Sang Putra Jawa Bali. Sira Sang Putra Jawa. Sang Putra Jamitan, Sang Putra Langit, Sang Putra Sungai Sakti. Muat sampai muat sampai kepala sampai muat sampai muat ancaman kaya. Mapan kita betul sakit mati. Menawa anak paling cari satu orang. Wakanti, wakanti, alurah, alurah. Bukan apa kala. Enak bukan. Sira Sang Putra yang betul kami menurut kami. Sira untuk menurut yang betul kami yang betul. Mapan kamu kenal apa mungkin? Aduh, manyongnya. Aja mami, aja mami.